Pini puthot neli nanglitum aphan Palm Sunday pu alam pen ajoksi neli vanglo. Palm Sunday kopilo? Pini jongsi ilitum langdam pulo tangte pirthe adang amonit atum, alangliphan kekroitang atum armu chijeng padopon lapen la-anchot ta kali, ari along sutule arvo otsi, palm arvo otsi alanglitum Hosanna, Hosanna pu a-slogan kehang pen kedam do. Bangso alam kopi aphan do, labangso alam le ilitum malomso langdam sinang. Neli pini nanglitum along kevan lake lahenlo. Mathi along ningpi 21, 1 pen 11 an jongsi ilitum langdam lote theklongji. Ladak Jisu anung kethe pen Jerusalem kelutdam pu alamthe si do. Lasi Jisu ke Jerusalem achor lo, lapen Bethlehem alongsi alangli mahang theklo. Jerusalem batai ko-an ne alangli damlo tahai mene. Bonsitame la non aphong akedam kopi akeprek lo. Lasi nanglitum aphan kevan. Lasi korte lapen ingjir atum, Jisu Jerusalem kelut pu alam le ilitum langdam lonang. Labangso akedam ke, Hemphu Jisu Khristo Jerusalem labangso akedam lake lahenlo. Alangli kai ason keso kepameji aphan le kedam lapu kali. Lapen Arnam kardom piji lapu aphan le alangli kedam ta kali. Lapen bang aphan kerapji lason le alangli kedam ta kali. Bonsitame labangso akedam ke number isi nanglitum along neli kevan ke lahenlo. Labangso akedam ke lake Calvary Cross athak alangli apran kachipiji si akachesik lo lake. Hemphu Jisu Khristo monit arje cheparjan si labangso pirthe along vang. Athe binong ke nangli lapen neli pap kapejokji si alangli si karkli athok mate lamb karkli athok mansi alangli ilitum apap pen aparman si alangli kethiji aphan akachesik lo lake. Lapen kaprek arni kai ason akedam ason ke kalilo. Lapen hini amang ke Bible pen kopilo itum aphan kepi. Bible pen itum athak athepi jongsi ilitum langdam pulote ladak theklongji, anong kethe pen Jisu Jerusalem kelutdam. English pen jongsi ilitum langdam pulo tangte triumphant entry pusi pulo. Triumphant pu alam ke lake prek-u binong. Triumphant pu ke lake kehai pu aphan. Mate vijay ka pravesh pusi pulo Hindi a-Bible jongsi nanglitum langdam pulo tangte. Kehai pen akelutdam. Lasi pini nanglitum along neli labangso kehai kopi akehai lo, lapen labangso kelut kopi akelut lo, labangso alam si neli vanji. Nangli matha tahai mene, kopi akehai lo pu. Calvary Cross athak pirthe amonit apap pen apot kethiji lapen nithom aphi kithi chepehai si thurthuji pu bangso akehai aphansi kepudam. Nangli matha tahai, pilo kethiji aphan Jerusalem damvek nangji ma? Alangli along kaprek ta thidam ta chok mati, sitame alangli Jerusalem damvek nangji ma? Labangso alam aputhak neli number kethom nanglitum aphan vanlo. Balidan mate kurban pusi pulo. For sacrifice pusi pulo English alam pen. Karkli athok. Korte lapen ingjir atum, OT mate Old Testament along jongsi ilitum langdam pulo tangte, karkliji aphan athok cheponsi, mate bi punon, chainong punon, mate vo punon ajat non, la karkli athok ponsi alanglitum Jerusalem amondir along mate Jerusalem a-temple alongsi alangtum damvek nangji halaso adu. Along kaprek kedam pen ke lake chokche, mate alangtum methang ahem si arkli ra, methang ahem si alangtum arkli ra kechokji lapu kali. Alanglitum labangso ahormu otpon dongsi Jerusalem alongsi, amondir alongsi alangtum damvek nangji, lapen haladak damsi kurusar aphan labangso ahormu hodaivek nangji. Anke bangso kurusar si labangso ahormu lang pameji, pini amek do ma, akeng tekok jok ma, mate pini handicap ason dokok ma, la lang pameji. Athema karkli athok pulo tangte alang choklim nangji, jo labangso aron kedo pen apotsi. Jisu jok sitame nangli lapen neli pap pen apharman ili puthot arkli nangnelo, ili athok thok nangnelo, bonsitame alangli si itum apap pen apotsi arkli petangdetji si alangli haladak kelutdamlo. Korte lapen ingjir atum, ilitum matha pame nangji, labangso alam ilitum langdam pame nangji. Hastro pen lapusonsi pulo, John along dingpi 1 angdengso 26 along. Puthot arni Jisu John anat kevang theklongsi John pulo, jo langtha, Arnam abirsak aso pirthe aphap kevar damji si alangli vanglo. Mate pirthe apap kevar dam abang pusi pulo. Lasi korte lapen ingjir atum, John the Baptist alangli thandaklo itum aphan. Itum apap pen ajok, itum apap kapekakji aphan abangke alangli si vanglo pusi ladak paklanglo. Labangso John along dingpi 29 along, 1 angdeng 29 along ilitum langdamte theklongji. Si korte lapen ingjir atum, halaso adhu abangke monit apap ke, Old Testament along jongsi ilitum langdam pulo tangte monit apap ke lake vardet mate avedet pakakdet ke un-e. Bonsitame haladak karkli thokdamji, hadak arkli damji kurusar aphan than pulote ningkan isi aphan alangtum pap kedip mate pap pen kejok do. Bonsitame lake akai isi aphan kejok kali. Bonsitame Hemphu Jisu Khristo labangso pirthe ke ningkan isi ningkan hini aphan pap kedipji aphan mate malomso aphan pap nangkebin-iji aphan ta kevang kali. Bonsitame akai apar akai itum halabangso pap pen kejokji aphansi. Lasi ladak John itum aphan than peklardaklo je pisi pulo, jo langtha pusi pu. Arnam abirsak aso, the Lamb of God pusi pulo, Arnam abirsak aso. Di pirthe apap kevar dam abang pusi pu. Pirthe apap kevar dam abang pusi pulo. English pen jongsi ilitum langdam pulote ladak lasonsi ketok do, "Look, the Lamb of God," pusi pu, "who take away the sin of the world," pusi pulo. Pirthe adang apap kevar damji abang pusi pulo. Si korte lapen ingjir atum, Jisu Jerusalem kelut athe ke lahenlo. Nangli lapen neliphan alangli karkli athok mansi, kachepabi pen ajoksi alangli Jerusalem damlo. Pirthe amonit apap kapejokji aphan alangli krus parphang dampo. Laso kedamlo lake. Penang atum krus keparphang dampo alam pen apotsi, penang atum ke krus alek ke-i. Jo lason ta ilitum theklong. Bonsitame krus keparphang pu kopi aphanlo. Mate accepting krus. Hemphu Jisu Khristo itum apap pen ajok labangso krus athak janglingsi thilo pu ilitum akekroi kopilo pulo tangte, amethang aning kehang aphan chepathisi Arnam aning kehang kekroi aphan. Lasi korte lapen ingjir atum, Jisu jok sitame alangli keso ta alangli chechini. Lapen alangli sodakji pu aning ta do, lapen ne un-e bon pu akematha ta do. Lasi dak Bible along ilitum langdam pulo tangte itum theklongji. Alangli Gethsemane bari along Arnam kardom kopisi pulo, Hemphu nang jongsi ning hangli pute, labangso harlung ne pen terek tha. Pu alam pen ilitum kechini dam ke pilo ma pulo tangte, alangli labangso kesuk chechak jok plot ra jongsi pirthe amonit atum aphan kapejokji aphan kaprek asai do Arnam along pu asonte, alangli lake chechakji aphan aning hanghe. Laso si alangli Arnam kardom pen ta alangli pulo, Hemphu nang jongsi ning hangli pute, labangso aharlung ne pen nangpahelo tha pu ke lahai. Sitame aphi pisi pulo, lake nening hang kali, bonsitame Hemphu nangning hang le peplek nang. Lasi korte lapen ingjir atum, krus athak kithi ke lake joike alam kali. Lasi krus kipu alam ke, krus keparphang mate krus accept. Chok ne thengparpan athak sitame ne thipo pu alangli akekroi ke, alangli methang aning kehang do-an chepathisi Hemphu aning hang kepapleng aphansi kepudam. Sita ningduk alam pini penang amonit atum Christian lo puji, krus alek iji, sitame Arnam aning hang keklemklelo. Bonsitame krus amining binong jongsi ilitum langdam pulo tangte, lake methang aning hang do-an aber bisi Arnam aning hang athak kebi aphansi krus keparphang pu alam. Si korte lapen ingjir atum, alangli sining lapen pirthe ahemphu lo, Arnam apar Arnam lapen Recho apar Recho lo. Bonta alangli Jerusalem kelut dam ke sining ahemphu lapen Recho apar Recho lapen anong kethe abang keman ra le alangli Jerusalem kelut kali. Bonsitame pilo, merisak aso chepabihek pensi alangli karkli athok mansi Jerusalem damlo. merisak aso, Arnam amerisak aso pusi Bible along pulo. Alangli ke, lasi korte lapen ingjir atum, alangli thangta kaliman lo. Alangli ke Arnam asopo, recho apar recho lapen sining lapen pirthe kapinchong abang. Alangli ke aning hangpi ma halate alangli keklem un abang. Bonsitame alangli aning hang kalidetsi, pu aning hang kepaplengji alangli thangta kalidet abang mansi, itum pirthe amonit apap kapejokji aphan alangli berisak aso mate karkli athok ason mansi alangli Jerusalem kachehodai dam. Philippi angdengpi 2 angdengso 8 pen 10 an jongsi langdam pulo tangte haladak ilitum theklongji. Alangli chepabihek pen kithi anta atheke ha thengparpan athak kithi anta kroilo, korte lapen ingjir atum. Lahenlo, ahok alamthe Jisu Jerusalem kedam ke. Bible along ilitum langdam pulo tangte anong kethe pen pusi pu. Sitame anong kethe chot ta kali, lake kehai anong kethe pen, kehai pen. Pirthe amonit apap pen ajok alangli thiji lapen nithom aphi ne labangso kithi chepahaisi thurthuji pu alamthe pen ajoksi alangli labangso akehaisi kelutdamlo. Lasi jetia monit atum chepabihekji, halabangso arni pensi alangtum achethe along ke kehai akengkam chejor, korte lapen ingjir atum. Si Bible along ilitum aphan Arnam kipu ta lahenlo. Matne jongsi arme manlo pulote laphan ne aphu pinchongji pu alamthe ke lahenlo. Kachepabi aphansi kipudam. Dak Jisu jok sitame alangli asodut mansi Jerusalem lutdamlo. Lasi Mathi 5:5 along jongsi ilitum langdam pulo tangte asodut atum rengme pima halatum pirthe chepahemphu longji pusi pulo. Si korte lapen ingjir atum, alangli ilitum aphan amethang apran kachepijisi Jerusalem kelutdam lake ningduk alam. Sitame halabangso aningduk nangli ning along ensi alangliphan ahok Arnam binong pu nangli kroi puma. Lasi korte lapen ingjir atum, itum Palm Sunday ke ahokpet pen langdam pulo tangte kachepabi nangji a-season lo lake. Kachepabi nangji. Arnam asopo alangli sining lapen pirthe kapinchong abang sitame alangli methang aning hang chebikoksi Arnam pu aning hang chepaplengji, pi athema nangli lapen neliphan kapejokji aphan chot lake. Alangli ne Arnam asopo, sining lapen pirthe kapinchong abang, ne kalite komatsi ke-un lang, ne ke-un pule alangli kedam kali. Bonsitame alangli chepabiheksi, thangta kali mansi, nangli alangliphan kekroi atum an labangso alam nangli ning dolo ma, nangli chemathalo ma, ahok netum aphan alangli la-an chepabilo pu alam. Si Philippi along angdengpi 2 angdengso 7 along le nanglitum langdam ta theklongji. Bonta alangli methang aning kehang pen thangta kalidet abang cheplangsi ban asonthot cheplanglo. Ban asonthot cheplangsi alangli itum apap pen apot kapejokjisi alangli Jerusalem kelutdam. Lahenlo ahok a-Palm Sunday, ilitum apap pen apot ili kachechak nangji alar, kadokave apharman karkli athok mansi Jerusalem along methang aphan chehodai dam lake, methang aning kehang chebikoksi pu aning hang kepapleng henlo.